chiquillos, les voy a mandar unos saludos a unos cuantos amiguitos. Aquí unos saludos para mi prima Esmeralda, la novia de mi primo Usías, y también a mi primo Usías le mando un saludo a Roberto, a mi tía Flaviana y a toda mi familia, y también aparte de mis compañeros. Aquí voy a hacer un reto de challenge, caja challenge. Aquí vas a meter tus cositas aquí. Tu papá te lo tiene que dar y tú tienes que adivinar lo que es, si es un control, algo, y lo tienes que adivinar, chicos. Ahorita todavía no voy a grabar, chicos. Voy a grabar más a rato, chicos. ¿Saben? Porque ahorita están haciendo de crecer mis papás y quiero que jueguen conmigo. Es decir, más de ratito.